Un biaha mas tumando forma parti di House of Mosaic y Mosaic Fabulous Event Planners, mi no tin nada di keha cu e aña aki tabata espectacularmente bon. Caminda cu otro aña nos tabata tin mas sigur mas y mas mas bendicion, pero mi no ta duda di nada cu Mosaic e aña aki, e aña aki tabata like a surprise in a box for me. E tabata un gift cu mi no ta gaña, e tabata algo sumamente inolvidable e aña aki. Awor, e colornan mas cu a resalta manera tur caminda cu bo por wak tabata e gold, bronze and silver, cu ta matching colors cu nunca bo ta haya nan tres color toni hunto. Y aña aki nan hunga un la hunga un etapa cu bo ten bo mester a kibra for e otro y peuzelnan caminda cu e color nei a forma algo espectacular. Colornan, ya, tur hopi hende ta kere den preto, blanco, no. Ami ta pensa color ta, bo mester un color manera un fuchsia, un orange, un deep royal blue. Esey ta colornan llamativo, caminda cu un persona bisti colornan llamativo di mes ora bo ta worde ta llamativo pa e aña siguiente cu ta bini, bo sa e ta dabo un, e ta dabo un flamboyance den bo curpa. Bo sa wak hopi lugarnan tambe ta cambiando, nan cosa cambia. Bo ta haya camisa fuchsia cu bel lime green, biña cu oraño, dus bo ta haya colornan cu nan a cosa matching. Pakico ta? E no ta, e ta un durf. Bo tin cu try it, kere mi. Color ta haci bo mas alegre, mas llamativo y mas positivo.